Hello everyone, rất là làm số cái này vlogger. Ta cũng chỉ ăn Agotala sắp bây giờ, rồi lên store Agotala quá. Cái chúng tí ní Agotala phải mà này đi ra năng khá. YouTube ní Adong Rock số nó invite khayo, bông này officer, hay nhá bagai. Cái bông officer kita London nó đó, cái chúng ta bỏ đơn xin ní direct London nó đó. Cái đi trong mấy tháng xin này. Cái chúng nó cũng xin ăn blog sang Malaysia, đó thì đó phải làm mà bagai direct ở phải đi sang xin, vậy thì tí ní tao nó khá bớt hàm ya. 자동 거리 하나 중심을 했던 건가? 정답 어른 중에 나를 당신의 봉어 비서 정말 세번 첩첩하고 삶에 고 cái này còn này thì thằng lại nhảy là cái chuyện này là ấy cái nó mà nãy trong tí tao này bao cái bọc nó đèn khá à ba nó thằng ấy trước nó sao thằng ăn thế sao nhá khai cô chồng cô nó ini officer yang teng menimen purpose singke iko bani bagai se ang thangi tongo ngete ago tola bani kisa samurong tong ngke ba samurong tong sampai kha khakjang complex jong jaga sini ya naitugui tong layo bisingo ta habjang no khakjang complex bisingo taipano naituglai tong layo program ngke 12 ta start rong jang nai ko Hai ba ta stam tong khasong already le rong thang ka brok don nai sing tong hai chau So finally jung sok pai kha ke YouTube ni khoroksa assistant jono lamjagai na pai ka ke jung tini YouTube office of Khwlaina region ang kha ani husband kaisa YouTube ni website sanamai rekha ke abo tini launch khaijang nai ke haini bagai jono be invite khai ka ke aboni bagai Khwlaina ni se hinke YouTube song sini boro rong ma belai khen help khai tongo je kurei boro rong no hinke bosu ba o tei je sak hamya bemar hamya manjagai nai father haste rogo thangai nai me rang puisa kurei borok rong no no father haste telangoi hamroi rok tei phayo aboni bagai nang brong sangno belai khen jajago hinke ang sapai kha iko asogoi na kha hinke ani uklogo tongo TSF ni adong rok website launch khainani bagai sentino ro achuk laija o website no sanamdani thangthani wa sini taku elson bini yakrino sini website elson bisa baca deh tadi sengkatan ya rok lain no taku elson no bo online di rutuki khai bahage jana no manai bo kasa nong tang website kre no mai organization website tongani nango ang kisa misa khayo ano khaigani sujog jodi okay abai hena thangtani sumbo bai tirang lai kha to yo complete bo ekdom sajung sak kaisa no without mane khoksa pisa nai ho bo complete design clear ka bo khaidera bo kisa chuba awon bagai sempini bagai tai ang sini secretary na poiner bola bisa disa by khumya pare bola bisa ni bagai forum ya pernah jangan disa gitu bo hanya se magana kayo kan tentu bola magana kayne na se tuya saya kan wu sam kayne awon bagai dawrati sebelum sisa kes honorarium sini terapete se dia apa Amba cinta sama, oke, masuk lagi. Iko bo hinke media rock oroni sarno baits na hari tongo hinke boni paimani ya golo hinke iko ani husband no kok thaja thainoi bono bahaino baits na hari tongo hinke tabo hinke sini refreshment no tongo rice and chicken ke tabo ke sabai khanung bai khaba tabo kisa group photo na lanya nai tongo TSF ni adong rok bai je samung ni bagi Khwlaina samung pai kha ke song tabo sa mai tei sa bai ko rok sawi group photo bujak bai ang khwlai tong layo ke boni asuk cost ni fol uf bakha serangka tamni ke baso khol 2-3 ta romui nai bo website mani ini saboni borom ya farjago hinke belai kana ang tong thoka hinke bos amponi bagi ang sa ka tong thoka hinke bos sakpang sugjara ti tong thoka phajo na sungai ne le no website tong thong dai no to samung khlai je samung ni aboni ngom mankha ke borom mankha ke belai no bukha tong tho ke samung khai lo aram ne wais kono mo hake ro ko ring yam hake ro sai je amke on bagai je YouTube ni ad mo to ma ni star mo belai ke hamai maru tam ke bora mo video ma hake je ano
bari ruano rok onte khai mano o YouTube ni website o tam manthok ang narong short ke sai ruano oro manthogo doctor directories te hinke jara NGO ni through tui internship khai tongna mo songnai rokbo oro klai sasa khai apply khlai mano abno kari bondrok o website o visit khlaina musung tongkhe ani description o habi nai di teibo kaham ke porewi nai mannai tabu hinke chong kisa shopping rok khaigra na hinai ko bima ta khap laina bagai thangui dong layo tai time rok man gala hinke ba am bagai khaisa sakna khap thang sira hinke tabu gri nai legra na ang bima to phaimani loge no kaisa trouser romui nai na kha hinke tabuk size nai tongo size thik no tongo ani size ongkha ang L bokano tei XL bokano ang chale saja kha haipano omo hai color ni ani same to same tongo haipano nai na kha তোমার নাম কি আচ্ছা না জব করে তো কোন থেকে কি করতে কালেকশন করতে না এইসব ওরা হিকে 50% অফ কো হিকে পানো জায়গা না রে নি সাউই দঙ্গো নাউই দং নাই দং আবো না ও জায়গানি নামবাই ছাত্র কপি কালার নাই কি নামন নাই কই হাত tabukhe ani naithokjak mani ri manya angoi first floor ro kalaikha oro hinke to salarong ni hinke abono tabuk boni bagi nai tongo boni bagi hinke to t-shirt nai tongo haipano tabuk sukjora nugyak tabukhe sakawo boni bagi samui nai mani manya angoi kobo ani bagi bel pen khai tongo ani je trouser kaisa namani abani bel pen khai tongo hinke tei next bazar kami nai nai next event aro kami nai bongkhor ka bati o hawi ro khanai ni dong sa tisu khwlai thanglai ma tong tiu tini sande ni bagai bazar bo joto no bondo mangsugo mall loksimi se khula ketabo next bazaro ketabo khe max sapai kha hinke oro bahanyo khosawi na ja kha tabo khepawi naigra nama musang jakya ang abani bagai nalia hinke iko kurti pink color ni kitani favorite haipan obo somfrong ke comfortable ong yang nai ulna simis nai thogo hani bagai berawi de rekha hinke haino hai bisalo sapai phiuka oro hinke to price rok asuk bangya tei short kurti rok botongo tei t-shirt rok botongo ba oro ni no je manmani naina sina hinke iko ang nabai kha ketabuk bel pe khai tongo hinke ang norok no nogo thangoi phunuk sinai tini ang tam paikha norok nai tongdi 4 hours later so ang nogo sok paikha hinke nogo sok pai mani loge no ang norok no tamo paiti phaika phunugui tongo first phunugui tongo iko pilo oro kaini tongo ang asuk rujaro kobong mia haini bagai patla sainyo ma payo angom ta hainyo kobongo hinke tabukhe o bag bisingo tam tong phunuk sinai oro hinkani je ri rok pai mani tini ni ko first phunugui tongo ang yellow color ni t-shirt namani hinke obo bahanyo te kaisa nakha ang asuk tini kono phanse ri nai thoknu gya hainyo nogo somoi tongjang nei kuri kha hinai pai tu bai mani se tini ang aro kono phanse nai tu goi manlia hinke obo hinke short kurti obo bahanyo paina kha hinke te kaisa hainyo hai t-shirt no tini t-shirt simi paisiwa ang kurti set bo paina hini wansugwi tangmani kono phanse noglia hinke ko nong nang phonokmani trouser kaisa ni samane obo kaisa no pai tu siwo hinke ani hinke to paigra kha asuk jarano ketabukhe ani husband ni bagai boni hinke half pant kainoi iko te kaisa tongo half pant kainoi hainyo karna bagai hinke boni bahanyo t-shirt no jong t-shirt simene tini tubai phailaisio iko boni bahanyo t-shirt kainoi jong tini sudu t-shirt mangsi pailai jagoi tongsio te kono phansi painan mato nugya hai hinke ba hinke iko towel same color no kai tham paina kha pai thangka kajam hinke bo kijik bais thangka hinke ba tini ke same color no paina kha te onyo color hinke tam jani keseng kasang hai hinke ba omta hainyo pai baina kha hinke pai kha ri hinke tini ni bagai asuk no je tumani jotono phunuka obo hinke ang mosla dana ni bagai ko basa hainyo paina kha ang asuk mosla rok jaya hinke ba asuk bainyo ongan hunai hinke ko tharok rok bo paide kha oro kaitham chapjak ke obo khe to ri khepna bagai omta hai jesuk pai phanse kmai biang jani thangbayo hinke tini te kaisa pai dukha
iko bo hingke risa ani husband no borom refro manmani ang naithok jakha sob ong tongo chini borok rok ni hingke je phano se naithogo hayada kyabo kheto boke norok no phunuk nai hinai abo bahaino tui phaika iko khum naithok ong tongkha obo hingke bono lam phunungnai trust ni bisingtei kaisa certificate yafarjakha norok wansugwi tongkhana waisa UTF waisa lam phunuknai hinai lam phunuknai trust angkha UTF ni kaisa parent organization hingke abonu ang nang clear khairikha tini nani vlog asuk jara tinyang sinai norwai malangani next vlog jatana ni next vlog na naisingi tongdi ham